Tará de asé de ettalafi zoriya, tará muúmikká hodom mari no fare. Yá bade yó tará moidanot cúthi no de. Tará ham gorár acár mazé, ham gorár mazé tará zodi se duniyaittú fúrai zagói, Allaye manúic ínoré jonnoti de yían maincóre Allaye bocarak diyé. Allaye zanai diyé. Toi dui lombóror mazé manúic ínoré, ziínoré duniyair uore bocarak diyé, Allaye manúic ínor babote Allaye hoiyé dé, hoódde aññí zendilla hotá hoiyí duniyair mazé, aññí Allar Kuranor mazé zendilla hoiyí, héndilla hoódde aijja tuáñra hoódde fólafol faiba. Allaye kiyamotor maçór mazé zeçé 50,000 bosór de asé dé, maincóttu hísab loibó. 50,000 bosór sábi lagibó hísab goríbolla. Maincóre hísab fottor gorí, bála adde bura nejat diyoré, jonnotor mazé adde jahannamot foóñsai dibolla 50,000 bosór Allah de asé dé thaim loibó. E 50,000 bosór thaim íbar mazé manúic ínolla de asé dé, Allaye Kuranor mazé hoiyé dé hísab, manúic ínolla 50,000 bosór Allaye ofekká no goríbo. 50,000 bosór manúic ínolla ofekká no goríbo. Ar manúic ínolla héçe gobá sakkí Allaye no tuaibó kiyamotor maçór mazé. Allah nize fúnai dibo. Baade Allah de asé dé, nize de asé dé boyan gorí dibo. Baade kiyamotor moidanor mazé de asé dé Allah beggúnor hanor mazé foóñsa fán gorí ore zanai dibo dé, e manúic ín hon manúic, tuáñra fusár hála no goró ni, manúic ínore de aññí jonnotor mazé dahel gorái dir. Tuáñra manúic ínor hotá kessú fusár hála no goró. Hoódde manúic ín uin, ze manúic tuáñrare duniyair uore táiti tará de asé dé nosíya goijjíl, tará nizoré nize jihad goijjíl, cerof Allalla, honókka de asé dé tará duniyabi mossús no raké. Tará akérotor mossús liyaré tará hoóde duniyair mazé ki goijjíl, jihad goijjíl, tuáñrare bicí dawot dil. Todde tuáñra tarár fúañti cámil óiba, tuáñra manúic ínore de asé dé dóngco adde tobá borbadi goríbolla bóli tuáñra bicí cesta fikír goijjíla. Manúic ín hín, Allah nize manúic ínore honó hísab sára, honó hísab sára Allah jonnotor mazé maincór muúntu manúic ínore dahel gorái dibo laibo. 50,000 bosór ala akérotor ek din loi, eriyar 1,000 din loi, montor híyan oddo kuaccén Kuranor mazé nái. Din híyan de asé dé, ére boro de boro hoibálla híyan honó kessú nái. Akérotor ek din loi, eriyar 1,000 bosór loi honó tulona Kuranor mazé nái. Hín de asé dé ulama ókkole de asé dé nizor bibágottú de asé dé hádis liyar ainné, montor Allaye din híyan de asé dé ziyán 50,000 bosór hoiyé, híyan Allah malum. Yá baade Allah óito fare, e 50,000 bosór ziyán niki insánor hísab kitabor mazé thaim loibo, yá baade óito fare Allaye duniyaire de asé dé of gorí dibo, on no rakíbo, dine din tákibo, kúciye kúci tákibo. Te hétolla báiyain, onora de asé dé sobor ektiyar goríyore, amire muhtaram Abu Ammar Jununir fokké ham goró, ín de asé dé bicí lamba thaim loti. Baade musolmanore átot loiyaré kafer ókkole duniyair mazé muúmen ókkolore dóngco goríbolla bóli bicí lamba thaim loti de asé, ítara kucíc adde kucól gorí aiyér, yá fasal. Accá, Bangladecór midiyar ókkole endilla de asé dé musolmanor uore de daider, Erakore maijjíl, Amerika, W Bushe, George Bushor fua W Bushe Iran, Erakore maijjíl, paromani ostro asé buli hoiyóre iín rikuwes beggún Israil adde musolmane tarare mocora diye, saájjo goijje, maijje deri. Te yá hítara de ziín Bangladecór midiyar ókkol asé, baade beggúne to Amerikare duc der. Añárar amire muhtoromore bon goijje de íba hár duc? Hé, nizor duccán nize no dekór, ó báiyain. Añárar amire muhtorom Abu Ammar Jununire Bon goijjé de, gereftar goijjé de, yián ar doc? Te daibak Bangladecé óde héçe no golo niki, kiyólla ar zonoré hórak goró báiyain? Ar zonoré hórak hoibar agottú age nizor uzude asé de oñl houwaiye icára goré só. Iranoré maijjé Amerikar doc, Folostinore zulum gorér musolmanor doc, musolmane sair, musolmane sai táki miting gorat asé, baade solla mocora gorat asé, baade tará mariyóre Folostinore dóngco gorér. Íin ena musolmanor doc. Tuáñra Bangladecor midiyar ókkole de musolmanor doc dehór. Zibá niki tuáñra ziran óiyoré aijja 80 bosór añára fiça háidde, 80 bosór añára fiça háidde. Pakistanottú Bangladec azad loibar age lóti añára fiça háidde. Kiyá to fiça hom háiye? Tará de asé de onno uán gorí gorí fiçito. Bangladec Pakistanottú siri ói baade to ekkuare otto uán gorí óre añárar deccán ítara hári loito saádde. Te hé, nottór mazé uggúa manúic Ruáingar bútottu mukálesana manúic, céraf leújililla, honó maincór hóti zora borabor, honó Mok Bormáye, honó Bangladece, honó Amerikaye, honó musolmanor umma ókkole, musolmanor dóula ókkole, honíke sail nade asé de, zora borabor íbar hosúr di faribó né? Yá baade yó Bangladec. Bangladecor midiyar ókkolor hotá hoódde, tuáñra to ar zonor sób alosona goródde manúic, nizor sób alosonare bad diyóre, hailla bínna Allar muúntu ki zuab fán diba? Eén uggúa fura Islamor ummar fokké ham goríballa bana, honó Ruáingalla ham goríballa no. Duniyair mazé ziyán niki ocánti sistem de asé de, fura duniyaiye goijjé, e sistem yiánoré keéngorí bodola za de, yiánolla báfa sinta goríballa bóle nizor janoré Allar rastar mazé kurbani diballa bóle giyé de, manúic íbaré gereftar goijjé de, iín, yián, iínor halat asé. Oinno uggúa musolmanor ducór aggoror, tuáñra nizoré nize súbi kuwalaito sór, hás gorí Bangladecor midiyar ókkolor hotá hoódde, age de asé de nizor uzu báfo báiyain. E amire muhtoromore, añárattú to bordac no óiyer, tuáñra honó ekkán guboniyo goríballa kessú goródde óile, añáralla bálailla, bálailla goródde óile, bálai notija aibálla goródde óile, toó to añára, añárattú de asé de yián obordac óigiyoi. Manúic de asé de endilla doromoro manúic, baade noromor hálot óigiyoi goi. Baade añárattú de yiánor mazé háraf lager. Wada hát goré, abbar untú cina uore añára de asé. Baade kintu Mogol loi lorai gorór buli hoó, iín óilde beggín duniyair mazé muúmen ókkolore dóngco goríballa natokbazi. Duniyair mazé muúmen ókkolore luksan goríballa natokbazi. Tuáñra honó alemor hotá no fúinno, honó jeneral cíkkar hotá no fúinno, Ruáingar bútore tuáñra zodi bála manúic basi loito sódde óile, híba óiye de amire muhtaram Abu Ammar Jununi, híba óiye de Maulana Mustak sáb. Ziín ehón Arkanor bútore átiyar dóijje, dua goró báiyain, tará bicí musibotot, tará bicí musibotot. Kiyólla? Mok adde militeri iín natokai goródde. Mok adde militeri natokai goródde, ceró muúmen ókkolore hótom goríballa. Kiyólla? Añárattú héddur politiks gorí na zettór mazé nái, añárattú de asé de, uggúa de asé de, politician de asé de, guideline toiyar goríyore, baade de asé de, nizor decót ziran ókkolore movement goríballa, baade de asé de, añárattú de asé de, am gurú liyare, baade giya goríballa, añárattú zettór mazé politician de asé de, uggúa guideline zettór mazé nái, añárattú Allar hañsé dua gorón, zeddur fare héddur, añárar de asé de tonzimor sabotar gorón. Ar faille ziín ducmon ókkol asé, zibá ze decót asé, hé decór mazé ain kanun liyare mukabela gorón. Eçé baade, híin baade ar honó ham nái ó báiyain. Toi añárattú Ruáingar bútore bála manúic, ite eén goríbo, ite eén goríbo, ite eén accíl, ite eén accíl, beggúne sinno goijjé giyé goi. Añáttu zeddúr boc óiye, hé bocor mazé aññí Ruáinga beggúnore siní buniyóre eddúr foijjonto aiccí. Alhamdulillah, Ruáingar bútore aññí bála manúic. Allaye hoiyé dé héndilla, Kuranor mazé faidde héndilla, Kuranor uggúa sattor hísabe, baade aññí Kuranor mazé Allaye hoiyé dé zendilla hoiyé héndilla, ehón milaiyóre saidde óile, añárar de asé dé, zibá niki Abu Ammar Jununi Háfez Atullah sáb asé, tañí de asé dé, Allaye hoiyé dé, Allar nezamor baáre ekkada hodom uddá no mare, ekkán ekkíni gorí, Íbattú cámainna. Ekkini gorí de asé de, bifodot fora foijjé de, Cerop óde óde Ruáingalla bóli. Ruáingalla bóli, híba honó de asé de, Arkanor tú de asé de, elac goittó aiyé de manúic no, zaá óuk goi, yián de asé de, Allar torfóttu de asé de, Allaye íbare de asé de, rehái gorók, Allaye nejat douk. Ó báiyain, bála maincór, ziín niki bála maincór de asé de, sába diyañre de bála, buijjó né? Bála maincór fokké tákiba, duniyait ó nejat faiba, akératot ó nejat faiba. Bála manúic, añár bosór mazé aññí de asé de, macállah, bála manúic lói táki boiyí de, amire muhtaram. Yar agor gín, uikkár gín, ó moloi endilla, e moloi endilla, e moloi ikká goijjé, uikká goijjé, endilla óiye, ondilla óiye, añára yían zeénot nuainno, añára zodi Ruáingar bútore bála manúic basito mone hoódde óile, amire muhtaram, aññí eggúa lói táki, onora de asé de, zodi se íba keén bála de héen hoódde óile, aññí de asé de beggúlattú dahái diyum. Allaye íbare bála hoiyé de yían beggúlattú dahái diyum. Íbar bútore honó fohór, honó riya, honó keda de asé de duniyar zimmadari, honó keda lalsiya, ogaira kessú nái de. Cerop lei húcililla. Cerop lei húcililla, Allalla ham gorédde íbaye yían foman diyé, toi íbaye ehóno foman der. Íba ze hostor mazé asé héçe yó, íbar siyarar mazé añca, hondilla de asé de, siyara dor dahár. Añára ekkini gorí zibá ze decót así hé decór ekkená gorí zodi bifodot forilé, añárattú ferecaniye, añára de asé de bordac gorí no fari. Kessú kessú manúic fáñci há fele. Aijja híba de asé de hondilla ekkán kamiyabi ottór mazé, kamiyabir mazé foóñsibar ottór mazé hodún maincé de asé de bibbanto goríyore tañre de asé de síra goijjé Arkanottú. Kiyólla? Híbare síra goillé tonzim norom ói zaibo buli hálot buijjé. Hálot yían thaijjé de íbattú sain dossór loiyóre baade Mogor háwala gorí dibar buli thaijjé, montor no farer. Alhamdulillah, kiyólla íba héndilla mumen de tolla. Onora kamiyabi zodi se faito montor dóile, incáallah, zodi se añárar gollotor zoriya duniyar mazé zodi se ó báiyain nizor raid no fódde óileyo, Allar raid loiyóre, Allar nejat loiyóre onora kiyamotor maçor mazé házir ói faribá. Zodi se manúic íbar fokké onora de asé de sibi dóri tódde óile, incáallah onorare nejat dibo. Allaye kiyamotor maçor mazé e nejat hín loiyóre Allaye jonnotot dahil goríbo. Añárattú jonnot laadde. Ó báiyain, duniyar kessú luksán óileyo íbar fokké táko, uikká, ikká, ikká, uikká, idún no báifo, faille de asé de, ziín baár decór mazé asé de, hodún añáre dóngco goríbolla sar, hítarar loiyóre, kórt adalot loiyóre, kessú gorí faille goró, kessú gorí no faille ar añárattú hoibar kessú nái. Te buzí faijjó buli acá gorír. Akhiru dawana alhamdulillah.